Sveglia dai che dobbiamo andare a scuola dai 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 Ecco Mamma mi dai 50 euro per favore aveva ricarica il telefono Va bene cara si Oh mamma che mi dai 5 euro per la pizza Ma che sta scherzando ma allora va Oh che cazzo fai Ma c'è uomini e donne C'è uomini e donne Oggi c'è uomini e donne Oggi c'è uomini Oggi c'è uomini Oh mamma è venuta sede Manu manu vieni un attimo Eccomi Senti che mi fai prendere il po' d'acqua c'ho sede No Dai ho un favore che ti chiedo Io ti faccio sempre vai Ma non è vero che mettete favore Ma non c'è tempo Dai Ti amo Amore mio No Sei ingassata No No Il mio No Zero Zero Che stronza Ha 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 Ma Lu Ma è finita C'è arrivati mia E mica l'hai comprata di Ma lo sai Che sto all'unica cosa Magno Che palle Non mi piacciono Anche a meno Robi Ma che ti mangi Questo schifo Deveva un pauletto Come la parmellata Dai Dai che schifo Mamma mia Non ti sembrerà mai nessuno a te Parco due Una mia che sorella schifosa Luca Tu sorella la devi lasciar sta Può fare quello che gli pare Può mettersi con qualunque ragazzo vuole Io se avessi una sorella Gli darei la libertà Esiste l'emancipazione Ecco Attuala Attuala Cazzo Oh che cazzo ti d'occhi mi sorella Sembra che fare Oh che cazzo ti d'occhi mi sorella Cazzo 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 Dani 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 No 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 Aia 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 Mamma No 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 Amore mio Oh no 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 Questa che nicchia Questa è caduta Per terra L'ho ripresa Il primo rimbalzo Te lo giuro Ma forse provai Non l'ho fatta un po' Eh non l'hai fatta un po' E ormai Che fai Prendelo pure Mi chiede Imi Aia La città è Il primo rimbalzo Dai Però non lo faccia di Non lo faccia del telefono Ma ti dicevo che l'ho fatta apposta Lo so che l'ho fatta apposta Lo so che l'ho fatta apposta E lo so che l'ho fatta apposta Ah, ti metto il film, eh? Ah, ti metto il film, ti metto il film? Ti metto il film?